watanga wazaza ntazatinda uko yabisezeranye wazaza ntazatinda uko yabisezeranye agahodi yambu muhanya agahodi ya ese zo wama kugaramya kugatorero wowe uje kugakora hi si wowe mpamagaye karibu ya mpamagaye ngo najya kugakora iki ese kuri kuntunga umunyako tuzagwana cyangwa jewe nsubire urampamagaye none utangiye kumbaza ikinzanye nta mugabo kuri yuzu Rwanda umugabo yambu waramutse neza wabonye mukinguza wakinguye makuru mabaye sinzi n'ibindi ko twumvikana turi gutaka n'iki tacuze bakaza mubwire ese ubukene gusa ariko kuriya mba naragiye kubitana ariko si ubukene ese wowe mugeri waza kuyivuza turinganye yankigiye gukubita umugeri n'ukamba yabaye kamuzi ya yindi yakubita umugeri mwitako taringise ngo uramfanye ibaraka baba banjomba isindano baba banjomba isindano y'igitangaza ariko ikinyisho umugongo n'ubukene umugongo gakonja kose kandi inoga simwivire ngo hari bya bijuma bari mu gukandisha abantu ngo kiri mu kugufinya ese byaboneka aho ndo umuntu wo kubija keretse bagasya ahasigaye ngashi kuko ndo umuntu wo kuja kuri biriya byuma naje none se kujimbo se mwari mumeze neza turaho tumeze neza amakuru yawe narayumvishije wanciriye amakuru yawe narayumvishije ngo wasigaye wivovota ngo naciye mu ikanisa sinje waciye mu ikanisa ni intege nke zawe izo ufite wamushami ikanisa nkawe nakuzanye kumushirika sinaciye mu ikanisa intege zawe nizo zaciye mu ikanisa gute umuntu w'umugabo mu ikanisa aricaye ngo nibamusomera igitabo nguri revera wamara ukicara mu ikanisa ntikizosambuka iyo ntajana bari abantu ko bari Sophie wete baza bamusomera igitabo ko ritaracika utegereje ko igiwe rikikamo intege nke zawe nizo zimwe uko wari utegereje se ngo tuzokubitana inkoni izo bintu uzobyikungemo uzoreke no kuva kumbeshera hariya mu bahiga ndi mu guca aho nciye ngo dore wa mugabo waciye mu ikanisa icyo kintu wararyubatse none oya wararyubatse ikanisa tijyana n'ijyawe ahubwo icyo kintu nacyo ugomba gukimenya ikanisa ni iry'Imana ikanisa si ijyawe icyo kintu nacyo ugenda ukimenya nije fondateur ndakwiyamye ukome ukomanzike kandi kuri umugabo uza kuba gito umugabo uzoba gito kuraza ziba mati ndakwiyamye kuko utakitumva inama ntiki reka nkubwire naravuze nzosaza ntagiye mu rubanza wangenzeho imyaka myinshi oya umva wangenzeho ugendaho ndashyekeka urambeshera ngo ndi umurozi ndakwihorera tuvukana ngo ni wowe nsebye hano mu bahiga ngo ndi umurozi ndacekeka ndavuga ngo mwisi ntawe utazuvugwa ariko ntisakaye nawe wonyagirwa none ikanisa ricitsemo ubwiwesha hanga mu mifurege ngo nije waciye mu ikanisa none se nije wariciyemo ndakwiyamye none se ko ari wewe twari kumwe babiri mu kiraro bakubwire amabare y'ikanisa ryawe ziranka sinaciye mu ikanisa ryawe tapazari nubatse ikanisa ryawe sinaciye mu ikanisa ryawe kandi ibyo bintu uzogenda unabiveho usibagirwa icyo kintu uri mu rugendo rwawe naciye mu ikanisa ryawe wewe ugira ikanisa wewe kuva giheka wari ugira ikanisa ryawe wewe umunebwe umuntu utazusenga umuntu utazuja mwikesha ukicara kwa taza senga ati twasangiye akanyanga mu rurembo sineje bundi tukavuye nje nawe aho none se icyo sura nibyo ushatse kuvuga nibyo wampamagaye ngo mvuge ibyo twakoranye oya nshaka kumenya none ziranka zanje wanyagishije ndakwiyana nuramupfakaza guhinkaze warazibagishije nimbo uzi kuri pasiteri wari rakanisa ukaba ushaka ko usigarana abakristo n'abari abasigaye ntazobajana uzure kuburiganya tafazari
unyaze inka umwana umupfakazi dusigiwe nje nawe ngo tumurere urirukansura munyazi turekeye aho ngaho ufashe n'ihene yari yasize kwishurira abana amasomo urayigura rubanda rutapfa gasoro ubwo muri ganyura kugira ngo uzoje mu ijuru cyangwa uri mu kubigira ngo uri mu kubikora hano mu isi mu ijuru ntibaba kubona ijuru se niwe uritanga sinje uritanga ariko uritanga kiyavuze ngo bakumenye narinje utwiye amakosa naraya sinziyunga nawe na rimwe utarapfa kubyahugira umva nyine narinje ngo zirankaze nezura zisho fiti nindangiza nirahene ndamuhazi uko se ubayeza kayo ko bavuze ngo yariganyije bose azagenda bikuba nyina yewe nari mubaye aho no Sefania bazavuga ngo wa mwana ni uri mu kuririmba abasama ngo reka mbabwire ngo narahindutse ngo nabaye ngo ndi mushya wahinduye izi Sefania ndi mu kuryama sinzi pi amaraso zirankazura mupfakazi ni nk'umuriro w'urukuri basize muzikwagurumira zirankazura mupfakazi ziri mukundara muhakiza yaba ziza zikwabirira mu mutwe nama mvuga ngo nisaka nzosigara nimwe umwana uwo zitazokwira amata azomwa amazi n'ubundi niyo aduturuza inkazigesha none wawana nizo mbaze cyane ariko nditanga iki sinshaka ko tuja mu bagabo ngo muco ambabazi no guha keretse tugiye kwa pasiteri nabo bakumvuza ibibazo tuja kwa shefu none se ko baje kwa shefu umuntu yanze kwemera ibibazo ibyaha je naravyemeye naranyaze ariko ibyemeye rero sinoko babarira tuvukana ngo byumvikane ndashaka ko tuja kwa shefu kwa pasiteri none se urubanza rwanje nawe nasabye imbabazi tuje se mu rubanza tuje mu rubanza tubaje kumutuma urubanza tuje kumubwira uko byagenze kandi tumubwire ko tumeze mu mwanya w'imbabazi adufashe kwandika ayo masina yuko tugiranye imbabazi none se imbabazi bazigira kontara si kontara ariko zirasima bikavuga ko bahanye na imbabazi kuko ndakuzi tusiba gusubira none se nyaga tagwa ko twagira ujaniriya wavuze ko uzogaruka gutwara ihene ureke nkubwire ibi byaha nibyo bikumariye kabisa ibi byaha ufite nibyo risengera ino kanisa ino toro nangize izo bundi noneho numva n'inyota yo gusubira kamwe kamba mbona itangirire kuza mu byahishuri none kumva ko ufite kanisa none kumva ko ufite kanisa imbesha ngo warariye irisigaye ryo risigara nyine riri mu maboko yawe wawa je turangiza ahangaha je nari mvuze narakoze nakoze ibyaha byinshi yenda uzohamagara uriya mupfakazi je ndashaka uyu munsi tuvuye gukama nama ngenda izo nka zine zikamigwa iwiwe ihene zine iwiwe ahasigaye nta wundi muntu wo mu muryango tawuje nawe nuramupfakazi kubera kandi yambereye imfura nitubigira ubwiru uzogaruka ukora ayo manyanga kandi nazanye ko haba umugabo wa gatatu nitubigira ntago nje kumubyariza nje kumwishurira nitubigira ubwiru sinkwizera tunyizeye twarasomanye tukiri abana sinkwizeye turakurana mu muhanda turirimba nikorari tumwana kanyanga gusomana ntibihagije sinkwizera ntacyo hamagara utakinyizera ndahamagara undi ugenda ugura ikiro cy'isukari uteka icyayi niba ari ikawa niba ari icyayi duhamagara niba ari poputu ikiro cy'isukari cyo ndagisha ariko haba umudimu ikindi nari nyine mvuga wawe cyarabaye cyo uriya urambura umwana umuhamagara nimba ariyo wizeye tugomba isazi ibiri gutya tube turi mu tuganire ariko nari nshaka kugira n'inama uri kubona kirisi arakeye reka gende neza nyine bantu nyumve amagambo andi kirisi ndakuzi ko umunyazi mu bandi uri kubona nitubona nimbona mbere tuzoca kuri babiri abari nimba ari ngo ari ryo gitabara neza ihagaze ryo muri irango ry'inyuma tuvanze nawe fidele banze amakuru narayumvise ariko reka tubanze tugende ubanze wishurize inka z'abandi
izo ndazishyura tugende tafadhali andi makuru yose yavuga bityo tugende nzikubite ariko ikintu kiriho se gusa ari umuntu bazamubatiza icuruzi yafite gari oya ni muri family yacu ndasigara ategereje ura inyaniraha asigaye nanje nje kuyizoka zose turazitegereje n'izo home zose uyu mugoroba undebe ni mugoroba ndabana nashirije ikahwa turebe ukuntu tuganira ariko titsinko ninde akiyango ugo rugo nawe ushaka kuyiba reka ndebe wivyo byinshi ariko iyi ngiyo sinoyiba ese uko umuntu uti amahoro y'Imana uko tiwozomenya ko umuntu yahindutse uri gukatikiwe wahindukiye wote wozomenya ko umuntu yahindutse uko nguko wohinduka wewe uriya mwana w'abasamari mu kuvuga ngo reka mbabwire narahindutse nabaye undi mushuku uhindura n'izina ryasigara riryo ryabibye iryo ngiryo we muzamureka kwiba ijuru tuzoribanamo sinaje kukuburanisha kubura wagize ngo bazorigaramo niba ari abantu mukwirirwa bavuga ngo Yesu amakuru y'ijuru tafadhali none ibyaha mfite noneho ariko naje keka bazongere bambatize biriya bintu biri mu kungora cyane ziriya nka zuriya mukecuru n'iziriya nyana zuriya mupfakazi n'iziriya hene ziri mu kundirira mu mutima buri joro reka ngende nje kureba iyo nyana iri mu mucamu ureba umukaba w'umushumba ndakeye ngende buri juru muri iyi si tuzatubana neza n'abantu